You are listening to our review of the week on Estate FM. Dzień dobry Państwu. Z odmętów internetu wita Tomasz Cudowski. Po rynkowych szaleństwach pierwszej połowy lipca w inwestycjach nastąpiło pewne uspokojenie, choć nie jest tak, że nie dzieje się nic i że wszyscy mogą spokojnie jechać na urlopy. Co to nie. Kanał Estate FM trzyma rękę na pulsie, w czym nieustająco wspierają nas mecenasi, firmy JLL i Pinsent Masons. Thank you for listening. You can also listen to the Estate FM podcast on Spotify. A tydzień w skrócie wyglądał tak. W Polsce zadebiutował czeski inwestor NASA Capital. Firma kupiła jerozolimskie Business Park za około 30 milionów euro. Kompleks 4 biurowców na Ochocie o łącznej powierzchni najmu 17 tysięcy metrów należał do joint venture amerykańskich inwestorów skupionych wokół Apollo Reeda i był wynajęty w ponad 90%. To także pierwszy zakup do funduszu Fizan, który czeski inwestor stworzył wspólnie z Ipopema TFI. Docelowo partnerzy zamierzają zbudować w Polsce portfel wartości około 0,5 miliarda euro, inwestując głównie w biura. Ponadto właściciela zmieniły 2 warszawskie biurowczyki. Nietypową i dość tajemniczą otoczkę miał zakup biurowca Mokotowska Square, który od właściciela DK Immobilien za 39 milionów euro zakupił główny najemca WB Electronics. Spółka działa w dość wrażliwej branży, być może dlatego obie strony, a także wszyscy doradcy nabrali wody w usta. Przedmiotem drugiego dealu była zrewitalizowana kamienica przy warszawskim Placu Zbawiciela. 6-piętrowy budynek mieszczący niecałe 5000 metrów biur za nieujawnioną kwotę kupiła Syrena Real Estate, która ma już na koncie kilka podobnych akwizycji. Tak zwana kamienica Pawłowicza została wzniesiona w latach 1902-1903 jako wielofunkcyjny budynek mieszkalno-usługowy w stylu neorenesansowym. Po wojnie została odbudowana, a w 2005 roku przekształcona w biurowiec. Zakup sfinansował bank PKO SA. A propos zrewitalizowanych kamienic, na rynku deweloperskim zadebiutowała grupa Mercator, producent materiałów dla branży medycznej. Spółka Mercator Estates uzyskała ostateczne pozwolenie na gruntowne odnowienie zabytkowego kompleksu w ścisłym centrum Krakowa, tuż obok Teatru Słowackiego. W 2 kamienicach mają powstać 72 apartamenty z lokalami usługowymi na parterze oraz podziemnym garażem. 7R wraca na warszawski rynek, rozpoczynając budowę nowego parku magazynowego w Sękocinie. Projekt obejmie 2 budynki o łącznej powierzchni najmu około 47 tysięcy metrów. Prace budowlane właśnie ruszają, a jeszcze przed wbiciem pierwszej łopaty deweloper podpisał pierwszą długoterminową umowę najmu. Strefa tenisa, największy polski sklep internetowy sprzedający sprzęt i akcesoria tenisowe, wynajęła 3,5 tysiąca metrów. Grupa Granit Polusz pozyskała rekordowe refinansowanie dla swojego wielofunkcyjnego kompleksu West End w Budapeszcie. Zielony kredyt w wysokości 290 milionów euro to największa transakcja tego typu w ostatnich 5 latach na Węgrzech, a jednocześnie rekordowe finansowanie wszechczasów dla pojedynczej nieruchomości. Choć zaznaczmy, że jest to spora nieruchomość. Obejmuje centrum handlowe na ponad 400 sklepów, 3 wieże biurowe o łącznej powierzchni ponad 16 tysięcy metrów oraz hotel Crown Plaza z 230 pokojami. Przelew przysłało konsorcjum 4 banków pod wodzą Erste Banku. Follow Estate FM on Spotify and you won't miss an episode. Ekskluzywną część dźwiękową zaczynamy od zapowiedzi niebanalnego otwarcia. Już wkrótce pierwsi goście odwiedzą zrewitalizowaną halę targową w Gdańsku. Zabytek z końca XIX wieku, kosztem ponad 140 milionów złotych, został przekształcony przez Apsys w tętniące życiem miejsce zorganizowane zgodnie z ideą All Around Food, nawiązującą do pierwotnego przeznaczenia hali. O wyzwaniach związanych z przekształcaniem tkanki historycznej opowiada Maria Szapował, architektka z pracowni Boris Kudliczka with Partners. Zaczęliśmy przede wszystkim od analizy historycznej. Jakie są warstwy tego budynku? Porozumieliśmy się z konserwatorem, żeby zrozumieć, które elementy są kluczowe, które etapy w historii hali są ważne, żeby je podkreślić poprzez architekturę. Od razu nawiązaliśmy współpracę z lokalnymi artystami, żeby też nadać taką świeżość w niektóre detale, reinterpretować je. Od tych 2 filarów zaczęliśmy taką współpracę. W XIX wieku, kiedy te hale powstały, to był obiekt nowoczesny, który podkreślał taką zamożność miasta. To było centrum społeczne,
turystyczny, gastronomiczny, więc z biegiem czasu oczywiście ta hala straciła taką funkcję. No i naszym zadaniem było przywrócenie we współczesnym wydaniu. Ta świadomość tego, że społeczeństwo oczekuje, to była takim największym wyzwaniem, ale też motorem do pracy dla nas. Ale rok 1896 to niegraniczna data tej podróży, bo podczas prac poniżej poziomu gruntu archeolodzy odkryli znacznie starsze zabudowania, a architekci postanowili je wkomponować w koncepcję rewitalizacji. Poziom -1 to jest bardzo historyczne miejsce, dlatego że tam są ruiny XII-wiecznego kościoła romańskiego, który jest bardzo charakterystycznym i ważnym elementem dla historii całego Trójmiasta. Więc oczywiście naturalnym dla nas było nawiązać pod kątem wnętrz do całej tej historii, więc wszystkie kontuary, stoiska, sprzedaże były inspirowane tamtym czasem, czyli możemy chodzić wzdłuż alejek, robić zakupy. Mamy takie szyldy ręcznie wykonane, które też wprowadzają całą tą atmosferę. Mamy krzesła po renowacji połowy XX wieku. Na środku jest bar oraz scena, jak takie elementy przyciągające, skupiające wzrok, integrujące społecznie. Więc w ciągu dnia gość hali będzie mógł robić zakupy, a wieczorem spotykać się na koncert jazzowy i miło spędzać wieczór. Już wkrótce zapraszamy na relacje z otwarcia hali targowej, oczywiście na kanale Estate FM. You are listening to our review of the week on Estate FM. Zaglądamy na kolejny niezwykły plac budowy. Inwestycja Pianoforte, którą BPI Real Estate realizuje u zbiegu ulic Belwederskiej i Spacerowej, pokazała swoją prawdziwą twarz, czyli elewację. Dlaczego to ważny etap inwestycji i ile kosztuje metr tego apartamentowca, zdradza Mariusz Gajrzewski z BPI Real Estate. To istotny kamień milowy, zarówno z punktu widzenia budowy, jak i sprzedaży. I widzimy wzmożony ruch w biurze sprzedaży, bo jest to już atrakcja dla naszych klientów. W tej chwili mamy osiągnięty poziom sprzedaży zbliżający się do 60%, więc utrzymujemy założone przy starcie projektu tempo sprzedaży w segmencie upper middle czy premium. Każdy element realizacji, a szczególnie tak istotny jak odsunięcie elewacji, przede wszystkim zwiększa wiarygodność projektu i pozwala klientom zweryfikować rzeczywistość jakoś architektury, która się przekłada na wzrost zainteresowania, co widzimy w biurze sprzedaży i po ilości spotkań, jakie mimo sezonu wakacyjnego odbywamy. Dla takiego projektu jak Pianoforte jest to doskonały moment na intensyfikację działań marketingowych i mówiąc wprost też ponowne aktywizowanie klientów pozostających w procesie decyzyjnym. Średnia cena oferowanych obecnie mieszkań pozostających w ofercie oscyluje w okolicach 33 tysięcy złotych brutto za metr kwadratowy, natomiast tutaj przedział tak naprawdę od 26, blisko 27 tysięcy za metr do 48 ze względu na to, że mamy jeszcze tutaj mieszkania typu penthouse z tarasami, więc ten przedział cenowy jest dosyć szeroki ze względu na strukturę samego produktu. Skorzystajmy z okazji i zapytajmy o dalsze plany dewelopera, a także o dość złożone relacje popytu i podaży na rynku. Skupiamy się na segmencie tym średnim, czyli tym middle i upper middle, natomiast mamy też projekty z segmentu popularnego i patrząc skupiając się na segmencie popularnym, widzimy powrót przede wszystkim klienta kredytowego, ale drugi kwartał widzimy, że jest spokojniejszy. Klient już te oczekiwania względem obniżki stóp procentowych troszeczkę zmniejszyły tempo powrotu tych klientów, jeśli chodzi o klientów kredytowych. Oni są bardzo uważni, dłużej podejmują decyzje. To ma odzwierciedlenie też w statystykach chociażby spotkań i decyzji klientów. W tym roku planujemy przekazanie lokali naszym klientom, więc to jest domknięcie tutaj sprzedaży i zakończenia projektu Pianoforte. To jest nasz cel. Drugim celem to nie jest najbliższe kilka miesięcy, ale myślę, że w szerszej perspektywie jest pozyskiwanie i akwizycja nowych projektów. I tutaj bardzo aktywnie działamy, nie tylko na rynku warszawskim, ale również w miastach, w których jesteśmy obecnie lub byliśmy, chociażby Wrocław. Więc na tym w tej chwili nasze wysiłki, jeśli chodzi o BPI, się skupiają. Już po weekendzie dłuższy komentarz Mariusza Gajrzewskiego. Dowiemy się m.in. co ciekawego słychać na innych placach budowy BPI, a słychać niemało. Thank you for listening. You can also listen to the Estate FM podcast on Spotify. Spory oddźwięk wśród słuchaczy kanału wzbudził niedawny komentarz dotyczący handlu w niedzielę, a raczej nikłej szansy na jego powrót. Ale nie ustajemy w wysiłkach i lobbowaniu za tym pomysłem. Dlaczego powrót niedzielnego handlu byłby korzystny nie tylko dla właścicieli i najemców, ale także dla klientów, tłumaczy Agata Sekuła, członkini zarządu EPP.
Nic na to nie wskazuje, żeby prędko niedziele handlowe zostały przywrócone, ale naprawdę wystarczy spojrzeć na to, jakie wielkie jest zainteresowanie tymi nielicznymi niedzielami handlowymi, które dalej w kalendarzu mamy. Naprawdę ludzie tłumnie przychodzą wtedy do centrów handlowych. Narracja, która była kiedyś, że to jest zmuszanie ludzi do pracy w niedzielę, absolutnie można tak ustawić grafiki i wiemy to doskonale od naszych najemców, że w niedzielę pracują te osoby, które w niedzielę pracować chcą. W niedzielę też są inne wynagrodzenia. Ponadto brak niedziel powoduje, że soboty są bardzo trudne. Również dla pracowników. Sklepy są oblegane, szczególnie w te soboty przed dniami wolnymi od pracy, więc uważam, że brak tego handlu w niedzielę jest bardzo dużym błędem na wielu płaszczyznach. W bardzo wielu krajach handel w niedzielę jest dopuszczony i nic złego nikomu się od tego nie dzieje. Liczę na to, że te niedziele jeszcze kiedyś do nas wrócą. Dłuższa rozmowa z Agatą Sekułą? Tak, zgadliście. Po weekendzie na Estate FM. And now this. Czyli kącik literacki. Dziś znakomity fragment na wakacje. Czas wzmożonych podróży, czasem na znaczne odległości. Czy zastanawialiście się, kiedy przemieszczanie możemy nazwać podróżowaniem i w ogóle po co podróżujemy? Dlaczego ludzie ledwo zlikwidowali białe plamy na mapach, rzucili się do niedawno jeszcze niewyobrażalnych wojaży po wielkiej przestrzeni i o coraz dalszych przestrzeniach marzą? Trzeba zauważyć, że mówiąc o podróżach, mamy na myśli nie wszelkie przemieszczanie się w przestrzeni, ale takie, gdzie podróż sama w sobie jest celem. Gdzie więc nie chodzi nam o załatwienie sobie czegoś, co gdyby można, załatwilibyśmy sobie raczej bez podróży i związanych z nimi uciążliwości. Biznesmeni, którzy urządzają sobie spotkania na lotniskach, w specjalnie na ten cel przysposobionych salach konferencyjnych, by zaraz potem wracać do swoich siedzib, wcale nie podróżują, lecz załatwiają swoje interesy. A jeśli mogą, załatwiają je inaczej, co jest zresztą coraz łatwiejsze. Nie wiem nawet, czy do podróży zaliczyć można ten rodzaj masowej turystyki, gdzie na przykład mieszkańcom krajów chłodnych jak Anglia chodzi o kawałek ciepłego morza w Hiszpanii, a na miejscu już tam mają przygotowane angielskie bary, angielskie jedzenie. Hiszpania sama zaś i nic ich nie obchodzi. Tu jednak mówimy o podróżach, gdzie chodzi nam, podróżnikom, o doświadczenie czegoś nowego, jako nowego właśnie, o kontakt z jakąś rzeczywistością nieznajomą. W podróżach nie chodzi nam chyba, ściśle biorąc, o to, by się czegoś nauczyć. Prawie wszystko, co poznajemy przez podróże, możemy poznać bez nich. Często lepiej. Zgodnie zaś ze starym, z łaciny przełożonym porzekadłem: niebo, nie umysł tacy odmieniają, którzy za morza po mądrość biegają. Nie dla wiedzy podróżujemy. Nie po to też podróżujemy, by na chwilę z codziennych trosk się wyrywać i o kłopotach zapomnieć, jako że zgodnie z innym łacińskim porzekadłem czarna troska za jeźdźcem siada. Nie żądza wiedzy nas gna, ani ochota ucieczki, ale ciekawość. A ciekawość, jak się zdaje, jest osobnym popędem, do innych niesprowadzalnym. To był fragment jednego z mini-wykładów o maxi-sprawach pióra Leszka Kołakowskiego, a czytała znana globtroterka Agnieszka Kołat z JLL. Wielkie dzięki i wielkie brawa! I na tym kończymy przegląd. Był nieco krótszy, ale za to za tydzień w ogóle go nie będzie. Za to zapraszamy na relacje z nieruchomościowego mundialu, z tym, że na piasku. Idą upały, więc dbajcie o nawadnianie i czapki z daszkiem, no i trzymajcie się tam jakoś. Thank you for listening. You can also listen to the Estate FM podcast on Spotify.